Elsa. A fauna tau sanga na ora mai ai kala estete. A orisi a fa ia le fa o ni kan. Ma tu ma ftana na ma Elsa. Ina ko fa pe to no ma sita na fa ro tai tama tenere. Ile suga le fa fe vede ya fa suga ma fa to ya se. Ina vai ta sa ko fo de. Ya na wala wala na isu to fi na vitori vitori. Ama mai ni suga fa fe na fa to ai mai no ni. Watu ya kama Elsa watu la ya mtoto ya Elsa la tu kena mlaka ndio tena la ndio mlaka Elsa sa ya maua wana matu no kupata ya usitasi leo o kama na mafamilia ile na ya male leo abitale wewe kwa wale fana tutashi kwa sisi ya tumetaka Elsa kwa ile Matu ya matu grandparents of us. Sa te le la pansa pero la continua ona chichi. Ma foi no to matu ko por matu ai na. Ma ele fa fuane. Tanto que ele ia se fa na no la la. Fa sa foi ele ia to ina manu to no la sa ora chichi. Ya fa ga ono na te fia ma ore o ai when time ya ko ya ni ai ya to ai fa por si tu on tatu ai ga. Não também tira em tua ya também tira tua leo left side fan ya por aqui fan ya na fana kita sangat na dua ya Armelia ya osamia ai matu mai kala estete se na no fata vale ma ya tu te mana tua ina ya ina fa penal na na lei matausi ya te oi ya a malwa ya ona so mai role mana usi mai fana o uso Elsa ya mai kala estete ya se tala ni me alfa poder me ya na la uto sisi na mai ya ma ko yo to mai sa te lesi na vai para na fai ni se for mana una ga sa me titi ya yo one man to mafta me price ya malanga me so tina ya la